أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда МугӀаз бин Жабал абулев асхӀабасан бицунеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يكون في آخر الزمان أقوام إخوان العلانية أعداء السريرة». Ахир заманалъ рукӀине руго гӀадамал, жал рихьизе гьудулзаби диналъул вацаллъун рукӀунел, ратизе тушбабилъун рукӀунел абун. Гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда хурхун цо къиса бицине бокьун буго. Гьеб къиса ккола ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун, муъминзабазул амирлъун вугеб заманалъ, гьаб хӀадис жинца бицарав МугӀазги, гьединго Абу ГӀубайдат абулев цоги сахӀабиясги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, киназдаго Аллагь разилъаги гьез, ГӀумарихъе, муъминзабазул амирлъун вугев ГӀумарихъе, радияллагьу гӀангьу, хъвалеб буго кагъат, насихӀат гьабун. АсхӀабзабазул къагӀида букӀана гъодин цоцазе насихӀат гьабулеб, цоцаца насихӀат тӀалаб гьабулеб, гьелцинги гьазги гъосухъе насихӀат гьабун хъвалеб буго. Гьанже гьав кӀиявго сахӀабияв щив кколев, тӀоцевесев Абу ГӀубайда, радияллагьу гӀангьу, гьев вуго жиндир хӀакъалъулъ аварагас абурав, гӀалайгьиссалату вассалам: «أمين هذه الأمة», гьаб умматалъул амин, гьаб умматалъул божарав чи вугин Абу ГӀубайдатилан абун. Гьединго МугӀаз бин Жабал, гьевги ккола жиндир хӀакъалъулъ аварагас абурав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أعلم أمته بالحلال والحرام». Гьаб умматалъул бищун цӀикӀкӀун, бищун цӀакъ жинда хӀалалги хӀарамги лъалев абун, гьединаб сифат жинда гьабурав чиги вукӀана МугӀаз. Гьединго гьав кӀиявго сахӀабиги кколаан жинда дуниялалъул рокъого аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж алжаналъул агьлу ругин абун рохел бицарал чагӀи. Гьанже гьав МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, гьас ислам босун буго 18 сон бараб мехалъ. Хун вуго гьав жиндир гӀумруялъул 33 сон бугеб мехалъ, доб мехалъ тӀибитӀараб тӀагӀун-унтиялъ. Ай, дица гьаб гӀумрудул санал щибизе рицунел ругел? Гьал гӀолохъабилъун ругел чагӀаз хъвалеб буго муъминзабазул амирасухъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиабилев халифасухъе, гьаздасан гӀемерго саназ кӀудияв ГӀумарихъе, радияллагьу гӀангьу, насихӀат гьабун кагъат хъвалеб буго. Гьанже гьеб кагътида букӀана: «سلام عليكم، أما بعد». Дуда Аллагьасул рахъалъан салам лъеги, ГӀумар. Хадуб абунани: «فإنا عاهدناك وأمر نفسك لك مهم». Нижеда лъала, нижеда бихьана, бичӀчӀула дуе дур черхалъул, кутакалда нафсалъул ургъелги букӀин. Мун Аллагьасул гӀакъуба-гӀазабасан хӀинкъулевги вукӀин, жужахӀалъул цӀаясан хӀинкъулевги вукӀин. Хадуги хъвалеб буго гьаз: мун тун вуго гьаб умматалъул амруялъул бетӀерлъун, гьаб умматалъул амирлъун тун вуго мун. ЧӀегӀеразулги багӀаразулги, аялъул магӀнаха, киназулго амирлъун вуго мун. Цинги духъе вачӀуна, дуда цеве гӀодов чӀола. «الشريف والوضيع والعدو والصديق», духъе вачӀуна хӀукму къотӀизеги, къимат-къадру бугевги, гьадинго гӀадатияв гӀаданги, духъе вачӀуна дур гьудулги, дур тушманги вачӀуна духъе. «ولكل حصته من العدل», ва щинасе жинда-жинда рекъараб гӀадиллъи, ритӀухълъиги дуца гьабизе ккола. Гьанже хадуб хъвалеб буго гьаз: «فانظر كيف أنت عند ذلك يا عمر», мун балагье, ГӀумар. Гьедин дуца хӀукму къотӀулелъул, дуца кин хӀукму къотӀулеб бугебали. «إنا نحذرك يوما تعنو فيه الوجوه», нижеца мун цӀодор гьавулев вуго. Нижеца дуда, жинлъи мацӀалда абуни, предупреждение гьабулеб буго дуе, бачӀине буго къиямасеб къо. Киналго, киназулго гьурмал Аллагьасда цере хӀелхӀедулел. Жиндилъ киназулгӀаги хӀужабиги къотӀун кколеб. «والخلق داخرون صاغرون أذلة». Гьеб къоялъ гӀадамалги рукӀине руго, халкъги букӀине буго гӀодорегӀанал хӀакъиралъун, Аллагьасул рахӀматалде хьуллъун, Аллагьасул гӀакъуба-гӀазабасанги хӀинкъун. Дуца балагье, ГӀумар, гьедин хӀукму къотӀизе ккараб мехалъ, духъе гьудулги вачӀунев вуго, тушманги вачӀунев вуго, къимат-къадру бугев гьевги вачӀунев вуго, гӀадатияв чиги вачӀунев вуго, хӀукму къотӀулелъул дуца кин хӀукму къотӀулеб бугебали хал гьабе дуца. Хадубги хъвалеб буго гьаз, нижеда бицунаан, ай, гьаб нилъеца доб авалалда бицараб хӀадисха, гьаб ахирзаманалъ рукӀине ругин гӀадамал, жал рихьизе гьудулзаби диналъул вацаллъун рукӀунел, ратизе тушбабилъун рукӀунел. Гьеб хӀадис бицарав МугӀаз ккола гьаб ГӀумарихъе кагъат хъварав кӀигоязул цояв. Гьанже гьас бицун нижеда бицунаанила. Гьеле гьеб къагӀидаялъ ахирзаманалъ гьединал чагӀи рукӀине ругин. Дуда ракӀалде ккогейилаха нижеца гьединаллъун рукӀун хъвараб кагъат бугин гьаб абун. Рихьизе дур гьудулзабиги диналъул вацаллъунги рукӀун, гьедин хъвараб жо гурила гьаб. Гьаз хъвалеб буго хадуб: «فإنا كتبنا نصيحة لك والسلام عليك». Нижеца гьаб кагъат хъвараб буго ракӀ-ракӀалъуве насихӀат гьабун, дуда Аллагьасул саламги лъеги абун гьадин лъугӀизабулеб буго кагъат. Гьанже данде ГӀумарица радияллагьу гӀангьу хъвараб жаваб буго гьадинаб. من عمر بن الخطاب إلى أبي عبيدة ومعاذ بن جبل: سلام عليكما. Хаттабил вас ГӀумарил рахъалдасан МугӀазихъеги Абу ГӀубайдатихъеги. Нуж кӀияздаго Аллагьасул салам лъеги. Хадуб нужеца хъван бугила дихъе кагъат. Нужеца кагътидаги абулеб бугила дунги вокьулев вугин. Дун вугин дир нафсалъул ургъелги бугев чи. Цинги нужеца дие насихӀатги гьабулеб бугин. Цинги дунги гьаб умматалъул киназулго бетӀерлъунги вугин, дихъеги рачӀунин, къимат-къадру бугевги, гӀадатиявги, тушманги, гьудулги, ай, гьалдалъун ГӀумарица радияллагьу гӀангьу данде гъодинго кагъат хъван бичӀчӀизабулеб буго, дица нужер гьаб кагъат тӀарасан ахаде щвезегӀан цӀализеги цӀалана. Гьадинаб гъозда бичӀчӀун букӀине данде жаваб хъвалеб буго ГӀумарица гъодин радияллагьу гӀангьу. Ва ахиралдаги хъвалеб буго: «وأنه لا حول ولا قوة عند ذلك لعمر إلا بالله». Гьеб нужеца хъвадухъе, гьеб хӀукму къотӀулелъул гӀадиллъи ритӀухълъи цӀунизе кканани, гьелъие гьунарги бажариги ГӀумарие гьечӀо, щибниги Аллагьасул рахъалъа букӀун гурого. Ва нужеца хъвалеб бугила, ахирзаманалъ рукӀине ругин гьединал гӀадамалха, жал рихьизе гьудулзабилъун рукӀунел, ратизе тушбабилъун рукӀунел. Цинги гьедин хъвараб кагъат гуринги хъвалеб бугила нужеца. Дицаги абулеб бугила, нилъ гьел чагӀи гурила. Нилъ рихьизеги ратизеги гьудулзабиги ругила, диналъул вацалги ругила абун. Ва ахиралдаги хъвалеб буго ГӀумарица: «فلا تدعا الكتاب إلي فإنه لا غنى بي عنكما». Нужеца хаду-хадубги дихъе гьединаб кагъат, гьединаб насихӀат гьаби тоге. Дие чара гьечӀого нужер гьедин насихӀатал хӀажат ругин абун. Гьанже гӀоло гъодинаб букӀана ГӀумар радияллагьу гӀангьу данде жаваб. Гьеб цо мисалха, цоги цо нухалъ ХӀузайфа радияллагьу гӀангьу ГӀумарихъе щвараб заманалъ, жив гьанжеги муъминзабазул амирлъун вугеб заманалъ, асда ватулев вуго ГӀумар живго жиндаго кӀалъалев. Килщалги жинде гьутӀутӀун, черхалде, нафсалде килщалги гьутӀутӀун, жинда-жинда кӀалъалев ватулев вуго жиндаго гӀайибалги чӀван. ТӀаде щвараб мехалъ, гьикъулеб буго ХӀузайфаца радияллагьу гӀангьу: «ما الذي أهمك يا أمير المؤمنين؟» Ле, муъминзабазул амир ГӀумар, дур сунца гьедин ургъел ккезабураб абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица жиндирго черхалде килщалги ритӀун абулеб буго, гьале гьаб нафсалъ дила абун. Гьеб мехалъ абулеб буго гьав ХӀузайфаца радияллагьу гӀангьу: «والله لو رأينا منك أمرا ننكره لقومناك». Аллагьас гьагила нижеда дур рахъалъан бихьани, ГӀумар, мун шаргӀалдасан гьетӀараб, шаргӀалдасан мун кьурараб жо, нижеца мун Аллагьас гьаги витӀизавизе вугила абун. Ай, муъминзабазул амир, гьеб умматалъулго цевехъанха, гьеб битӀи-бикъинаб жо гуро. Гъодинавги вугеб хӀалалъ ХӀузайфаца абулеб буго, Аллагьас гьагила мун цо шаргӀалъул нухасан кьурарав вихьани, нижеца мун витӀизавизе вугила. Гьанже гъодин абураб мехалъ, ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «الله الذي لا إله إلا هو». Гьев жив гурин цогӀаги гьечӀев Аллагьасдалъун дуца гьедин гьабизе бугищила, мун гьедулев вугищила гьелъила абун. Гьеб мехалъ гьасги абулеб буго, живго цохӀо гурони гьечӀев Аллагьас гьаги, мун мекъи унев вихьанани, нижеца витӀизавизе вугила абун. Гьеб мехалъ ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, кутакаб вохиялъ воханила ГӀумар, жиндасан Аллагь разилъаяв, гъодин жив мекъи унев вугони витӀизавулев чи жиндир халкъалда жанив вукӀиналъ. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъеца бицараб щибизе, тӀоцебесеб иргаялда. Дол асхӀабзабиго, радияллагьу гӀангьум, уже дозго жидер заман тун букӀун буго ахир заманлъун. Жакъа гьаб хӀадисалда бицараб рихьизе, цинги гьудулзабилъунги, диналъул вацаллъунги рукӀунел ратизе тушбабилъун рукӀунел чагӀи нилъ рукӀине бегьуларо. Цоцазе насихӀат гьабизе ккола. Цоцал цинги ритӀизаризе ккола. ХъущтӀараб мехалъ гӀодов кка абун тӀад, цинги хӀатӀалги хӀатӀаз тӀад, хӀатӀаз мерхьизе бегьуларо чи. Цоцазул гӀайибал гӀунгутӀаби ритӀизаризе ккола. Гьеб буго цо мурад абизе бокьараб жо. КӀиабилеб иргаялда нилъеца хал гьабе. Гьал гӀолохъабилъун ругеб хӀалалъ муъминзабазул амирасе, аварагасул кӀиабилев халифасе, жидедасан гӀемерго саназ кӀудав ГӀумарие гьал гӀолохъабаз гьабураб насихӀат. Жакъа нилъги, масалалъе, дица дидаго борцунеб буго абха. Цинги дун имам вугин, цинги цо цӀаларав чи вугин, пуланав чи гӀалимчи вугин абун, гьесде нилъер ирга щоларо, гьесда гьадинги лъала абун, гьеб жо диналъ вацлъи кколаро. Щайгурелъул, имам ватананиги битӀарабго, имамасул цинги дун вукӀа, хутӀарав цогидав вукӀа, адабги хӀурматги гьаби, гьеб жамагӀаталъе кӀудияб плюс ккола. Гьединго гӀалимзабазул хӀурмат гьабигиха, ну кин бугонаниги, шаргӀалдасан бахъараб жо имамасул букӀа, гӀалимчиясул букӀа, бихьараб, рагӀараб мехалъ, руцӀцӀухӀун чӀей гьеб нилъер диналъул нух гуро. НасихӀат гьаби гьеб нахъе бахун гьечӀо киданиги, шаргӀалъ бахъизеги гьечӀо гьеб. Щайгурелъул, имамги, гӀалимчиги, бокьарав цогидав цевехъанги магӀсумияв, жив мунагьаздасан цӀунарав вукӀунаро. Цояб бихьичӀого хутӀула, цояб рагӀичӀого хутӀула, цояб бакӀалда хъущтӀула чи. Гьединаб бакӀалда насихӀат гьабичӀунани, гьале дица нужеда абулеб, гьелъул жаваб къиямасеб къоялъ Аллагьас цебе нужеца кьезе буго. Гьанже гъоб насихӀат ГӀумарие гьабураб мехалъ, радияллагьу гӀангьу, ГӀумарицаги гьал чагӀи щиб дида малъизе ккани гьал гӀолохъаби абун гъосги течӀо, гъосги къабул гьабуна, жеги баркалаги кьуна, тӀадеги хъвана, хаду-хадуги дие гьадинаб насихӀат гьабе, дур насихӀат, нужер насихӀат дие чара гьечӀого къваригӀараб бугин абун. Гьелцинги чӀахӀиязги, тем более гьабизе ккеларищ гъаб насихӀат? Цинги чӀахӀияз гурезги гӀолохъабазги гьабизе ккола. Дица гьаб хабар сундуе бицунеб бугеб, цо къоялъ нилъер жамагӀаталъул диналъул вацас гьев ани вуго жакъатха. Гьас дида абуна дуе насихӀат гьабизе бегьулищин абун. Дир гъоб суал кьуралъго, гъоба суал баккана дирги. Неужели гьадин насихӀат гьабизе бегьулищин абун цӀехон гурого имамасе насихӀат гьабизе бегьулареб? Ай цоги-цогидазулъги гъодинабго пикру буго абураб, бугодай абураб пикру баккана дир жамагӀаталъул чагӀазул. Гьеб насихӀат тӀадаб буго гьабизе. Нахъеги абулеб буго, нилъ цинги хъущтӀула, имам вукӀа, имам гуро, гӀалимчи вукӀа бокьарав, магӀсумиял цӀунарал рукӀунаро гъол, мунагьалде ккола. Цинги гъозухъан гӀайиб ккола, хъущтӀи ккола. Ккараб мехалъ, гьесул жаваб гьес кьела абун тей, гьеб нилъер диналъул вацлъи кколаро. Нилъеца, масалалъе, дицаги хадуб гӀадинав цогидав имамасги вагӀза гьабулелъул, цохӀо вагӀзаялда жаниб чанго нухалъ абула диналъул вацал абураб рагӀи. Гъоб диналъул вацал абураб жо гьаб гӀицӀго кӀалалда къокълъун букӀине бегьуларо, нилъ рукӀине кӀола хӀакъикъаталда диналъул вацаллъун. Гьелцинги цоцазе насихӀатги гьабизе. Цинги хӀадисалда бицухъе рихьизе гьудулзабиги диналъул вацаллъунги ратизе тушбабилъунги нилъ рукӀине бегьуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.